Paburbagong kamugtakan kan panahon, may epekto man subot sa biglaang pagkawara kan kuryente. Sigun sa Casureco 2, 12 oras na brownout may eksperyensya sa Mayo 13, kasabay kan maintenance nagigibuhon kan NGCP. Uyan report ni Jessica Kalinog. Ninhuli sa labing init kan panahon, ang naging diskarte kan 55 anyos na sinanay Emily, iyon natahubanin karton an sa iyang mga paninda. Baka mag-melt yung mga candies, yung mga biskwit, baka maglumya siya. Yun. Siyempre, pag dahil nababakalong kang tao. Pag piglaog ko kaya, pag dahil ko pig-display, mayo man mabakal. Ang 64 anyos man na sinanay Lilia. Duwang bentilador na ang sabay na nagaandar asin nakatutok sa iya, mantang nagkakayab pa. Alagad, ibang urulay man subuot kun an mainit na panahon, sabayan panin biglang pagwara kan kuryente, siring kan nangyari sa Udma, Mayo 9. 1 garo hanggang 3. Tapos grabing init. Nagtutuko-tuko lang ko dyan, tapos nainom ng tubig. Paliwanag kan Casureco 2, may mga oras subuot na nagkakaigo talaga nin emergency power interruption sa pirang nasasakupan nindang lugar. Daraini kan biglang pag-uuran sa tahaw kan mainit na panahon. Kung mainit kaya ang panahon, halangkaw man ang demand kan mga fuse, minainit ining maray pati naan mga linya kan kuryente. Kung biglang mag-uran, mabibigla man subuot ang mga wire na minaresulta sa pagkaputol kaini o pagputok kan transformer. Kaya kaipuhan i-adjust ang nagluluwas na supply kan kuryente kasabay kan pagbabago kan panahon. Dahil man po kaya pwedeng i-permanente tang nakaset ang halangkaw pong demand dahil malangkaw man po sa tuyang losses. Itong inaapod ng systems loss. Sa presente, nasa yellow alert o supisyente na subuot ang supply kan kuryente kan Casureco 2. Alagad lauman man giraray ang pawara-warang kuryente ninhuli sa unpredictable na panahon. Sa Sabado, Mayo 13, pirang lugar sa Camarines Sur ang makaka-eksperyensya nin 12 oras na brownout. Inininhuli sa preventive o corrective maintenance na gigibuhon kan NGCP sa Naga Substation asin Naga Tinambak Line Segment. Mantang sa Mayo 12, Biyernes, alas 6 nin aga hasta alas 6 nin banggiman na mayong kuryente sa pirang parte kan Albay, ninhuli sa gigibuhong testing kan high voltage equipment. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.